Okay, welcome guys again to the second part of this topic ya Giyani Land of Blood. Hi karhi ha khumba kwalayani ka swibumabumelo na swisolo. And then when you remember guys to our last episode or no or the previous video about this topic, hi vulavule hi we is a break it down episode 1. And then ni vula ku ri ni ta vuya with another video hi karhi hi khumba ngopfungopfu leswi nga endla ku hi ze hi vulavula kumbe swisolo na swibumabumelo. So yeah, to remind you guys of the list leyi vanhu va nga ku gunguleni hi yona ni nge kumbe swisolo leswi swi nga rhanga emahlweni loko ni karhi ni endla vulavisisi. Ni gcine ni realize ku ri ka ha ri na issue ya ti-dialects, ku na issue ya ririmi, ku na issue ya vito ra ntlangu kumbe xitori, ku na issue ya tinxaka tin'wani, ku va na issue ya matsalele kumbe maendlelo kumbe storyline, and then ku va na issue yin'wani ya yini ni nga yi realize, ta swi tsundzuka loko ni kha ni famba. But yeah, loko ni karhi ni famba ka ha ri na vanhu vo tala va nga ti twisiseki tindzin'wana kumbe ti-dialects, and loko va nga swi twisisi swi hi tlherisela ndzhaku swinene tanihi Vatsonga, because ka ha ri na vanhu lava gungulaka hi Xitsonga xa tiyiselana, ivi wun'wani a fika a gungula hi Xitsonga xa kholera, wun'wana a gungula hi Xitsonga xa vo fumani. I mean like i va mani va nga swi twisiseki at this point ku ri hi vulavula Xitsonga swo hambana and a ku na Xitsonga lexi xi nga right, a ku na Xitsonga lexi xi nga wrong. Lexi hi nga na xona ko va na Xitsonga lexi nga standardized lexi hi xi tsalaka, ku va u vulavula lexi xi tsalatsariwaka. Ni nga vulavula hi vanhu vo fana na vanhu va hala Giyani Hlanganani. Loko wo xiya mavulavulelo ya vona ya yelana nyana na leswi tsariwaka, mara loko a va tirhi a va fani na ni nge va compare na munhu wa hala Tzaneen kumbe vanhu va le Bush va tirhisaka va mehe na swin'wana na swin'wana. That means ku ri ti-dialects kumbe tindzin'wana leti ta hambana, kambe a swi vuli ku ri lava va hala Giyani hi vona Vatsongatsonga ivi lava va le ka va hala ka vo Tzaneen kumbe Bush a hi Vatsongatsonga. At the end of the day hi Vatsonga ho hambana hi tindzin'wana hi ku ya hi laha hi tshamaka kona. So we can't be complaining about tindzin'wana over and over again ku ri a ku vulavuriwi Xitsonga xona. Hi xihi Xitsonga lexi xi nga xona loko ku ri ku vanhu mi le ku complain-eni hi ku hambana ka tindzin'wana? Hi hundza ka yaleyo, vanhu va ha ri ku complain-eni hi vito ku ri why ku ri Giyani Land of Blood. Guys, some things are over, like they're obvious ku ri why. I mean like it's Giyani Land of Blood. Xa ti hlamusela xitori ku ri it's all about blood. Ma vona blood hi yona yi nga na nkoka, i misava ya ngati. Lero kwalano xitori xa ti hlamusela hi xoxe ku ri ku halaka ngati, hence ku tshama ku ri ku fuweni ka vanhu. Now you find people complaining about the name as well as the storyline. Here is where it comes in. Va fika va gungula hi storyline ku people are always dying. Like guys, Giyani Land of Blood leswi vulaka ku ta halaka ngati ndhawu yaleyo. Wun'wana ku ri no, it should be in Tsonga instead ya ku va ku Giyani Land of Blood a va swi tsali hi Xitsonga ku fana na va Muvhango. We can't compare the two. Those two are different things. Muvhango yi herile i ku vanga, swi helerile. And then loko u vuya laha i la ta vulavula hi ku misava a va fanele va kumbexana va tsale ku Giyani misava ya ngati. Some things are bit like it doesn't make sense. Hence yi vuya kwini, yi vuya ka ku the Giyani Land of Blood, it shouldn't be an issue. We shouldn't be complaining about such over and over again. Hi vuya ka yin'wana, the other issue ni nga yi kuma it's ya ti-other tribes. People are complaining about other tribes. va ku nghena Vatsonga va ri yini ku nghena tinxaka tin'wani va ri ku dominate vona ku tlula Vatsonga. First thing first, no one said ku ri Giyani leyi Giyani Land of Blood yi endleriwe Vatsonga ntsena. It wouldn't make sense but mo hi tsema. What happens ku za ku nghena tindzimi tin'wana kumbe mo ni vuya ka episode one kambe and try to break it down again, why vanhu va twa nga ku episode this season will be filled with other tribes. Remember, Richard Mudau i Muvenda. Richard Mudau a teke Gladys Chabalala and he was getting married. So loko Richard Mudau a teka ka episode 1 a teka Mopedi ku nga Rhami a tlangaku hi vito ra Manuku, u teke Mopedi. So swi vula ku ri loko Richard Mudau a nga Muvhenda a cata ku ta va wedding leyi nga ta va yi ri na Vavhenda, hence a ku tele Vavhenda laya. Like, it is obvious, but vanhu they are not looking this hi ndlela ya kumbe hi tihlo ra vurhon'wana. Leswi vulaka ku ri ka wedding liya ku ta va ku ri na Vavhenda. Se loko mi vone Vavhenda laha ka episode 1 va ri ku cineni, it shouldn't be an issue because Richard Mudau i Muvhenda. So it's bit obvious. And then yi hi vuya ka Manuku. Manuku i Mupedi, i teka hi Muvhenda. Leswi vulaka Manuku u fanele a va na family ya yena, hence a ri na n'wana wa yena luya, I don't even remember his name because it's new, and then ku va na van'wani na van'wana. So it shouldn't be an issue na yona yaleyo because i fane a va na family ya yena as well as tinambara. Guys, we can't be complaining ku ri we are featuring other tribes kumbe ku na vanhu van'wani va tinxaka to ka ti nga ri ta Vatsonga. Hi leswi hina hi nga swi kumbe vanhu mi nga swi twisiseki about xitori. Remember, Giyani plays at 9:30 hi vusiku. 9:30 ku na The Queen yi le ku tlangeni ya 9:30 loko ni nga hoxisi. If a hi The Queen, ku fanele ku ri na xin'wana xitori kwala, mara ku na Imbewu. Imbewu yi tlanga hi 9:30. At the end of the day, Giyani yi fanele yi va na ti-views. Loko yi fanele yi va na ti-views, swi vula ku yi fanele yi va na storyline xo tsakisa lexi nga ta kota ku phikizana na va Imbewu. And ku va yi ri na storyline xo tsakisa swi vula ku yi fanele yi tlhela yi kuma vatlangi vo kota ku tlanga that certain role. And then munhu a fika a gungula hi ku va ku feature-riwe a certain celebrity kumbe a certain actor leyi i swi tivaka ku ri this one is good. I mean, like, it's obvious ku ri okay, loko hi tisa munhu loyi, this person u ta na tinambara. Okay, a hi languteni hi ndlela leyi. Swi fana na le ka event. Ka event u nge endli event u rhamba, let's say u endla event u rhamba ti-local artist lava va laha muganga wa ka n'wina kumbe laha village ya ka n'wina, i rhamba vo ntsena, ivi i heta i xavisa mathikithi R200. You think vanhu va tata? Loko vo ta, ku ta swa endla ku ta vanghana va vona. Mara loko wo cinca maendlelo, i swipe, so i rhamba ti-artist vo Dr Thomas Chauke, those lava the well known, vo Mr Post, vo Joe Shirimani, hinkwavo lava vo Ben Mayengani, u va rhamba and then you start selling mathikithi hi R200, nhlayo yi nge fani na loko ku u rhambe ti-local artist ntsena. Swi nge pfuki swi fanile. Swi vula ku ri nhlayo yi ta ya henhla because wun'wana na wun'wana la ka lava vo duma u nga ta va va rhambile u ta na nhlayo ya yena. So TV is about numbers, it's about viewership. Leswi vulaka ku ri if you guys want Giyani ku ri yi gcina yi tlange 5 days ku fana na tin'wana, we have to maintain a certain viewership, we have to maintain certain views. And of which loko ku ri hi ku yo endleriwa Vatsonga ntsena, lexi vanhu mi nga xi twisisi, Giyani is not made for Vatsonga ntsena, it's for everyone. Hence yi na tinxakaxakanyana to hambana, but ku dominate Vatsonga. Loko yo va yi karhi yi endleriwa Vatsonga ntsena, lexi mi nga xi twisiseki, we cannot reach. that certain average viewers va yi ti dingaku ka SABC yi ta tshama yi kha yi famba yi vuya kumbe yi famba yi nga ha vuyi. Hence we need to have more viewers, and to have more viewers i ku feature munhu un'wanyana ku fana na va sweswi va nga feature. There will be people va nga ta vona Giyani because ku nghene Rhandi. Simple as that. It's simple as that. So this shouldn't be an issue because hina hi hexe loko vo va yi endleriwa hina ntsena, I'm telling you, hi nge yi fikisi nhlayo liya, because loko wo languta statistics ka Stats SA, if you check, we are not that much compared to other tribes. Hence loko munhu a compare Uzalo ni hlekanyana, because Maxhosa na Mazulu va rhanga mahlweni, nhlayo liya yi tele ngopfu laha tikweni, leswi vulaka ku ri viewership vona hi voxe va swi kota ku ti vekela. And then you wanna compare yourself na vanhu lavaya, of which loko hinkwenu vo hi sweswi Vatsonga vonetelani ti-TV ta n'wina, you will see ku ri okay, vanhu lava hi ba hi tinambara kule, hence va ta tshama va ri ka TV, wena i nge tshami ri ka TV. Hence at some point you will need to feature other people ku ri instead ya ku yi vona hi Vatsonga ntsena, a yi voni hi Vatsonga, yi vona hi Vavhenda, yi vona na hi Mapedi. Hence ku tlhela ku va na Valobedu, ku na Mulobedu laha mhani Dayina yi kona. So it's all about viewership at the end of the day. And remember, ka TV they are selling ti-adverts. Those adverts ti ndlela mali, ti ndlela SABC. If Giyani gets more viewers, swi vula ku ri na lava va nga ta va va karhi va advertise hi nkarhi wa Giyani va ta hakela mali yo nyawula ka yini, ka SABC. And hi ndlela yaleyo swi vula ku SABC ya swi vona ku okay, Giyani Land of Blood has got an impact. Mo ni yi tsema kwala, ni nga ha tlhuveki ku ya mahlweni. But guys, that's how it is. Before we criticize, I'm not saying we shouldn't criticize, but swin'wana swi lava mi languta hi tihlo ra vurhon'wana. It's that simple. If most of the things ho swi languta hi tihlo ra vurhon'wana, hi tshama hansi, instead ya ku we complain over and over again, hi nga tikuma hi fike somewhere. Also, people need to stop sending the email ka BCCSA. Loko munhu a complain-a ririmi a tirhisiwi swona, a ku fanele ku endliwa yini yini, a va mbalangi kahle, i senda email. Like kumbexani it should be just Vatsonga ku dyiwa tihove, hi leswi mi lavaka swona. I don't know, but we need to be va ri yini, we need to think before we act. I'm not saying we shouldn't criticize. We criticize, but hi karhi hi rhange hi languta ku ri what might be the reason ya ku va hi fikelele ka this thing or ka this decision, kumbe ku ri na swilo swa so so so. And also people need to know ku ri you cannot just conclude the whole season with just one episode. You can't just say ku ri ku tele Vavhenda kumbe ku tele the other tribes. I mean, there are people called extras. A mi swi a hi vanhu vo tshama, i nghena famba munhu wa ku na van'wani kontiraka ya yi sayina yale ya siku rin'we, i nghenile, mundzuku a nga ha i ta pfuka u nga ha n'wi vonanga. You need to think about that. Mo ni yi tsema lani. But other than that, guys, thank you for watching. Please subscribe, na n'wina mi nyika mavonelo if you can kwala hansi ka ti-comments. Thank you, inkomu.